nung ano hamzago hini sawo ang sawi manya nung ano hade hamza hamzagya khogbai simide nung ba ano sawi tongka nini khaoba kubun borok de tongka abo ang sawi manya nini hamzagnale kubi hamzagna de abo ba ang sawi manya haifana ang kok kaisa sawi mano ani hamzagmale kubi hamzagma hinai salsa nung ano muitu manai nini mokolni muktui yornani nangka afru ani mungsa kok sanani gerika thaisano nono sawi marika takapti hinai tabo khenung ano yakri thangka ani wansukmaro bebak nangbaika nini hamzagmale kubi hamzagma manka nung bai ani hamzagmale gemawi thangbaika norokni hamzagmale khatabai suijak khna ani hamzagmale thaipung belai baisi suijak khna thaipung belaile bun thosawi jak khna aboni bagai nung bai ani malai thai kari khna dinini video amsukno angkha kalayo dinini video sajak khna hinai jodi se dinini video norok sajagi tokhe like comment share haina tapokdi tai jodi se nung dini o video kota nai tongkha hanke logi subscribe khai nadi